Norokni local MLA ebong MDC soho norok khwnano ADC thangdi. ADC o CM ebong CEO ni upostitite norok malaidi, koklam salaidi. ADC ni jaga Rajya Sarkar ebong Central Government ADC government ni permission sara naharwi maya. Mo wngkha ain hai. O ain no jodi SDM follow khaiya hwnkhe chwngbo tongo. Chwng MLAs rok tongo, birodhi dolo neta tongo ebong onnanno birodhi dol tongo. Chwng sorkar no proshno khainai je TLR, LR Act Tripura rajyo je maniya, manijakya wng tongmani. Moni bagwi chwng house ni bisingbo choba khlainai, house ni phatarbo ma khlainai. Kintu omoni bagwi sobcheye dorkar wngkha systematic babe choba khlaina nai. Norok oro kaplaikha, da twilaikha, placard twiyakoi khlailaikha, abo bai ses kok ya. First step wngna nangnai, oroni RPS ni leaders rok abong oro elaka basini jara khopjaknai khopjakya duita ongson borokno norok ADC thangdi. Ebong ADC prosason theke Rajya Sorkarni Revenue Doptor ebong Shikha Doptorno plus SDM sodorno, sodor SDM khlaino, bono notice ma rwnai ADC. Je bahai khlai chini concurrent chara norok o jaga dokhol khainani bagwi aro thangwi tong. Sorkar bai sorkar talai lini oro kirinani kun proshno kwrwi. Tarpore se nong rubber tam phaijaknani, tam phaijakya aboni proshno phaio. ADC tangwi khajakha bai. Chwng ADC ni ortho bujiya koi. ADC ni ortho wngkha chini Tiprasa rok chini jagano bui jeno dokhol khaimaya wngwi. Abo wansa rok bo kaham khe siwai. Chini jaga jehetu ADC bising kwlaio, chini permission chara to borok nahar mana kok ya. Ang oro sorkarni officer rok tongo, rajniti ni kok saklak hai. Tini nong kwpal kaham je Tipra Motha ADC o khomota achugwi tongo hai. Khwnan norok CM bai malaina khe khwnan malai mano. Omo jodi onno kuno bodol sorkar hwnkhe CM bai thang malaina se te 20 bosor pore phaidin sajakma din bo tongo hai. Tipra Motha as a party ebong as a sorkar ja ja nangma chwng abo khlainai, Bidhan Sabha bo khlainai, ADC bo khlainai, kintu ang je samani hai norok thang. Tarpore norokni local MDC, MLA bai chwng poramorso khainai, borokni guidance onujai norok step by step jodi kokno kwrak khe jodi protibad khlaikhe, ang asa khlaio o jaga dokhol khaijaknani kok. Ebong je udbodon khai painai, ang camera bwskang so, मैं कैमरा के सामने बोल रहा हूँ, अमित शाह जी को बोल रहा हूँ, आप जहां आकर के national forensic university उद्घाटन किया था, वहां ट्राइबल के साथ अन्याय हो रहा है। Bono sanai chwng. Ang bo sinai personally chithi hai. Birodhi dolo neta constitutional kaisa post, in the capacity of birodhi dolo neta, I also will write a formal letter to the Honorable Union Home Minister, Chief Minister bo sinai, Revenue Secretary ni janoknai, kuno wanana kwrwi kintu thansa ma tongnai. Ebong nongo amchaio sorkar pokhoni IPFT ba BJP kebo Tiprasarok kebo khlai tongkhai, borokno bo ringwi swngni norok. Norok khe tam bhumika wngnai? Norok to sorkaro thingklai lai tongo hwnwi tongo. Norok ba korai khitung de ma romkha na musuk khitung? Nong a khitung bwswk kwrak nok aro nok bo ma salainai. Borokno bo sob sudu elaka samung phaikhai sorkarni bwthwi kusup chanan bagwi simi dol yabla hai. Je janjani bodolni pokkhe borok bo sanan dorkar hai. Borokno bo nong ma khopnai. Omo kuno political matter ya. Mo sorkar ebong jonogonni bepar, sorkari babe chwng manwi. Ani mwswng kok jotono belai belai. Asole to obo chwng oron area ni map rok ako. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।